Ajawui khamataiya paobing. India li COVID case kathar lakh 2 lang samphangluihaira. Kala kakazānao 3887 thisanghaira. SOP mayonda Doctor Vareso Ningshen li aram Nambashi Khullen li ngachakyang eina chizanhaira. State alungli COVID case kathar 813 samphanghaira, 18 thisanghaira. Aja ngazinwui DDE News maisa eina nganāngarumsa. Thuikahai pung 24 wui alungli COVID case kathar 2,11,298 samphanghaira. Kala chi zangda aja rāshungdawui alungli COVID kakazā samphangkahai 2,73,69,093 kashunghaira. Atam hiwui alungli kakazānao 3874 la thisangluihaida, chi zanglaga aja rāshungdawui alungli thisangkahai 3,15,235 kashunghaira. Atam hiwui alungli kakazānao 2,83,135 raikhuihaida, chi zanglaga aja rāshungdawui alungli kakazānao raikhuikahai 2,46,33,951 kashunghaira. Arui arui ngalei hiwui alungli active case 24,19,907 leidalei. Thuikahai pung 24 wui alungli Manipur li COVID na kakazā mayarnao 207, shanao 205 kala Central Armed Police Force, CAPF akhada case kathar 813 samphangluihaira. Aja kakazā samphangkahai chi zanglaga aja rāshungdawui alungli state hili kakazā phāshokkahai Central Security Personnel, CSP, 3750 zanglaga 27111 kashunghaira. Kakazā case kathar samphangkahaibing chi RIMS, JNIMS, District Hospital bing kala khangatei private testing center bingli test sālaga kazākahai theikakhuina. Athum general population wui eina kakazā samphangkahaibing chi Imphal East wui eina 169, Imphal West wui eina 103, Thoubal wui eina 33, Bishnupur wui eina 53, Kakching wui eina 57, Ukhrul wui eina shini, Churachandpur wui eina 109, Senapati wui eina 24, Tamenglong wui eina chiko, Tengnoupal wui eina 12, Kangpokpi wui eina 12, kala Kamjong wui eina mati da samphanga da COVID control room wui eina ngazin pung 5 li mikashok statement akhali hānga. Atam hiwui alungli zingkum 35 eina thuilaga 90 wui alungli leida khalei mayarnao chiko kala shanao chiko da coronavirus mimao eina thisangluihaira. Athum thisangkahaibing chi Kakching, Tamenglong, Imphal East, Churachandpur, Imphal West, Kamjong wui einana. Aja thisangkahai chi zanglaga aja rāshungdawui alungli kakazānao thisangkahai 748 kashunghaira. Aja phungyalli TNL President Khuira Hopingson, Zingsho Longphang Chairman Khuira Joshua Konghar, ZKL President Khuira Ngachanthing Shipu athumbing rālaga TCFC wui eina COVID Care Center wui renovation work wui vang materials components langmeida vaporizer, inhaler, piece phangā, bucket, mug, sanitizer hibing hi Phungyar Village Level COVID-19 Committee bingli pānglan rāsāmihaira. Hina ngasoda lupā 10000 Phungyar Village Level COVID-19 Committee wui pāngli mikāhaira. Tangkhul iyur ato aze zingsho zingtun makhaila TCFC na mimao kazāt hiwui eina kankhui khavai hithāda otsak eina ngasoda mathānthup sāmikahaiwui vang Phungyar Village Level COVID-19 Committee na saikorawui mathun sāda ringkaphā ningkashi hi VLCC Secretary na phongshokdalei.